kembali ke channel aku. Kali ini aku bakal buat slime. Kayak gini ya teksturnya. Tuh teksturnya. Tuh teksturnya kayak gini. Kalau kalian mau tahu gimana sih cara buatnya, langsung aja ikut tutorialnya. Let's get started. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah pixie. Next ada glue, lalu ada pengaduk, dan ada pewarna kuning muda. Langsung aja skip touching dan skip video ini. Dan kita alat-alat yang kita butuhkan ada wadah. Tahulah wadah, ini bekasnya tadi. Aduh, saya udah kesini. Terus saya beresin dulu ya. Nah, ini gak usah pakai slime activator juga bisa. Dan terserah kalian sih mau pakai warna apa enggak. Dan masukkan lem glue ini. Kita masukin, aku pakai yang kecil sih. Dan masukin pixie. Sedikit aja ya, ngebul sih. Next kita aduk merata dan masukin air dia, tapi aku pakai yang avocado, jadi aku namain avocado milk slime, tapi ini warnanya kayak kuning sih ya, jadi aja deh. Namanya tetap itu karena aku suka banget namanya itu. Dan kita aduk sampai merata, sampai menggumpal. Ini kayak udah mau mulai jadi ya. Sendirian sih ramerin ini, tapi ada mama aku, udah ada aku. Di sini kita aduk merata sampai menggumpal. Kalau ngerasa kurang, jangan tambahin aja sih. Sini habis, udah mau. Tapi bedaknya usahain pixie ya. Masukin lagi avokadonya. Ya, 2 tetes, 2 semprot, tapi ini aku kasihnya yang gede sih potongannya, kegedean potongannya. Nah, ini udah mulai mau jadi. Ini kayaknya kurang kelihatan sih ya, sorry kalau bagi yang kurang kelihatan. Dan aku masukin warna kuning muda biar kelihatan kayak avocado campur mangga gitu, karena aku suka mangga. Ini kosnya kebanyakan sih, lumayan aku pada aku. Dan ini kayak udah mulai jadi. Dari tadi, nah ini teksturnya sama banget sama yang tadi. Cuma ini kayak kurang mantul. Lihat avokadonya. Ini wanginya avocado banget, jadi aku namanya avocado juga. Sorry ada suara aku nangis. Dan ini dia jadinya teksturnya. Lumayan sih, bagus ya teksturnya jadinya. Terus bikinnya cuma segini aja sih ya. Stretching loh. Kurang sih kayaknya. Ini nggak banyak sih ya yang tadi contohnya banyak, cuma teksturnya mirip nih. Tuh. Teksturnya mirip banget.
Dan ini mirip banget sama yang tadi teksturnya, tapi lebih gak kesini sih teksturnya. Nah, kadonya gak banyak. Dan ini lemnya lebih beda lagi. Lemnya aku pakai yang jumbo. Ini bedanya apa ya? Bedanya kayak itu lebih keras, aku lebih sukanya yang lembut-lembut. Kayak lendir. Ini kurang sih, agak lengket. Aku lebih suka lengket sih. Lengket banget. Jadi bedanya sama dua bahan, lem pakai avocado doang, pakai ayu dia doang, itu bedanya ya gitu deh. Bedanya ya kalau itu mah kayak jelly slime gitu. Menurut aku pernah dicoba, tapi kalau ini enggak, karena aku campur pixie. Untuk sini bagus ya, stretching. Oke, bye-bye di next video. Jangan lupa di like, di komen, di subscribe. Bye, dan di share ya.